Ah, oua piggio un bello pö de muscio, ciammæla ruffa, ciammæla erbacòcca, ciammæla un pö comme voei, mia che fagghe un bello presepio, ghe metto anche doe scioe, mia un pö che belle. Eppure, òrco de quello diao. Peccou che no ghe sigge doî sparixi, che se no me fava un bello risòtto, mia chì che belli anche sti chì. Freghe tutto. Damme chì subito quello muscio. Ah, comme fasso o mio presepio? Scusæme, mia che me sciuscio o naso perché... Ma diggo, ti ê vegnuo scemmo tutto assemme? Me son ammautio à son de stâ in gio à piggiâ o muscio pe quella crava. Ma chi a l'é oua? A marcheisa. A marcheisa? A m'à incarregou de fâ o presepio ciù bello de quello da Mariuccia. Ciù bello da Mariuccia no. Ciù bello da Mariuccia no, no l'é poscibile. Ciù bello da Mariuccia o presepio no l'é poscibile. Ciù bello da Mariuccia no, no l'é poscibile. Ciù bello da Mariuccia o presepio. Ma onde ti væ? Scignor, mia, fâ o presepio anche l'erba, mia che scandalo, anche sti giardinê che no ghe â fan manco à levâ doe razze, bastardi. Ah! Peppo! Oh! Ciamma subito o Marietto e ti ghe dixi che chì gh'é pin de scròtoxi e de razze, o deve vegnî à polî sto sezon, ch'o se pòrte unna messoia e unna marassa! Va ben, vaggo, vaggo, gh'ô diggo.